Esaki ta Kòrsou. Esaki ta tur e debenan ku Kòrsou tini ku Hulanda. Anto aki den, por ta di ki denan boso no por wak e bon, pero mas lat nos manda e sheet, boso por wak e. Den lokual ku ta e obligatieleningan bo ta wak ku na 2010, bo ta wak dia 15 di òktober 2010, ke men un par di dia despues di dies dies dies, bo ta mira ku kiko ta pasa den ora pa bira pais. Nan mester tawata tin un par di kondishon i un di e kondishonnan tawata ta manera m'a indiká e pueblo me no por wòrdu perhudiká i p'esei e pais nobo ku ta nase, den e kaso aki Kòrsou, e ora kiko a hasi ta Hulanda tuma 70% di nan debe nashonal i e otro ku a resta, esei e ora nan nan a duna interes redusí. Anto ki interes redusí nos ta papia di dje? Nos ta papia di 2.75%, 2.87%, 3% i 3.1%. Ke men esaki ta pa duna indikashon ku pais Aru, perdon, pais Kòrsou ora ku el a bira pais, E pueblo a haya locual cu nan ta yama kwijtschelding di 70% di nan debe nacional y e resto akinan, pasobra aki den bo ta tin un parti tambe di Sint Maarten, dus hou rekening cu esey, pero ban bisa e 30% cu a resta nan a haye na interesnan cu ta core entre 2.1%, perdon, entre 2.7% y 3.1%. Si nos sigui, bo ta wak por ehèmpel Sint Maarten. Sint Maarten tambe na dies dies dies, nan tambe ta bira ora nan pais i serka nan tambe bo ta mira ku nan a haya interesnan ku ta 2.62, 2.75, 2.873%. Ke men ku otro palabra, esakinan ta lokual ku ta e, manera ta bisa, e interesnan i ta interesnan por ehèmpel ku Hulanda ta haya riba merkado internashonal i p'esei un gran parti di e debe a wòrdu kwijtgescholden, dus nan no mester pag'ele komo pais pa asina e pais por a nase, e pueblo no mester wòrdu perhudiká pa esaki. I di otro banda e ora nan, lokual ku a resta, nan a haya na interes redusí.